6. Saya berdoa untukmu agar engkau bahagia bersama yang lain. Artinya, ulau mangandrö salahimo, ena'ö ohahau dödömi darua ami ono alawe si no öfili. 7. Pesan saya kepadamu. Saya adalah Google. Saya sangat pandai menerjemahkan bahasa Indonesia ke bahasa Nias. Penasaran dengan kepandaian saya? Saya akan mencobanya. 1. Saya benar-benar kecewa atas sikapmu terhadapku. Artinya, afato sibai dödögu ba gamuatamo si no öfalua khögu. 2. Kau perlihatkan di depan mataku pada saat engkau berjalan bersama wanita barumu. Artinya, öforoma'ö sibai föna dudu mahorogu, me fao ami nono alawe si möi fögötigu. 3. Dengan gampangnya engkau berpaling dariku demi mengejar wanita tercantik dan ternama itu. Artinya, aoha manö khöu oroi ndra'odo, ha ba wögamo ono alawe si siga ba ono zoharato. 4. Saya sadar bahwa saya hidup dalam keluarga yang sangat-sangat sederhana. Saya tak sebanding dengan mereka, wanita yang super mewah itu. Artinya, aboto ba dödögu, wa ya'o haniha si tosa sato do. No arö faehu ndra'o moroi ba ndra ono alawe si fagölö boto khögu. 5. Sekian lama kita menjalin hubungan cinta, tetapi seketika kau memutuskan untuk berpisah. Teganya dirimu, kau khianati aku. Artinya, no sa'ae ara me no tafalua wahuhusa, ba ba zi lö utotona, ba o'etu wahuhusada. Alai ndra'o ndra'ugö, lö afökhöu ndra'o. 6. Saya berdoa untukmu agar engkau bahagia bersama yang lain. Artinya, ulau mangandrö salahimo, ena'ö ohahau dödömi darua ami ono alawe si no öfili. 7. Pesan saya kepadamu, wahai cewek baru, mantanku. Setialah terhadap cowokmu. Kuyakin engkaulah yang terbaik dariku. Artinya, oroisa khögu ya'ugö ono alawe fanggalegu, u'andrö sindruhugö wa me faoma siou. Lupakanlah diriku, mi'olifugö ami, sa'ae ndra'o.